odpowiadając na apel moich kochanych widzów pod tytułem Niklaus, kej zaś będzie ważeni. Ważymy. Witam was serdecznie, moi drodzy, z tej strony Niklaus i Mordora, moja urocza asystentka. Witamy w tych ciężkich, epidemicznych, pandemicznych czasach. Dzisiaj przygotujemy proste, epidemiczne, również może być danie kuchni śląskiej, czyli tak zwana ciapka pusta. Ciapka pusta, bardzo proste, bardzo pyszne danie, również dodatek do wszelkiego rodzaju, ale to zaraz do tego przejdę. Ciapka pusta, moi drodzy, funkcjonująca, uwaga, bo ciapka pusta nie ma tylko jednej nazwy, znana również jako ciaper kapusta, ciaperkraut, ciapruwa, pańczkraut, panczkraut, klapastra lub ćpocha. Abstrahując od tego, jak to się nazywa, mega prosta sprawa, czyli ugniecione albo tak po śląsku zwane usztampowane kartofle z kapustą kiszoną, z dodatkiem w naszym przypadku akurat, prawda, boczku wędzonego i cebulki. Można sobie również dodać kiełbasę pokrojoną w kostkę podsmażoną, ale my będziemy to jedli w towarzystwie kiełbasy śląskiej, ewentualnie zwanego tak wusztu śląskiego. Ciapka pusta idealnie nadaje się jako dodatek do dań mięsnych, właśnie na przykład do kiełbaski, do żeberek, do jakiejś pieczeni, do krupnioka. Jest idealna i bardzo prosta do zrobienia. Co potrzebujemy, kochani? Ziemniaki bądź kartofle, ewentualnie pyry. Proporcje są mniej więcej takie, według mnie zalecane gdzieś tak kilo kartofli na około pół kilo kapusty kiszonej. Jedna cebula. Do kapusty jeszcze przyda się liść laurowy, ewentualnie ziele angielskie, jak ktoś lubi se kulki potem z gęby wyciągać. Do, prawda, okraszenia czy omaszczenia kapusty polecam boczek. Niekoniecznie taki, nikt za to nie zapłacił. Możecie sobie kupić również fajny boczek w mięsnym. I my będziemy to spożywali w towarzystwie, również bez product placementa, kiełbasy śląskiej, zwanej jako śląski wuszt. Pokrótce opisuję plan działania. Ziemniaki obieramy, gotujemy, kapustę odcedzamy, przepłukujemy sobie z tego soku, który w niej jest, gotujemy do miękkości, dodajemy listek w trakcie tego, myślę, że jakieś 15 minut powinno starczyć, dodajemy trochę, mniej więcej szklankę wody, bo wiadomo, wszystko najlepiej się robi na oko, bo nie po to Pan Bóg dał oczy, żeby z tego nie korzystać. Chociaż z drugiej strony na oko Hop, umarł. w szpitalu, także trzeba z tym uważać. Kiedy to już będzie, że tak powiem, dochodziło, to zesmażamy sobie boczek tak, żeby się wytopił tłuszcz, podsmażamy go sobie z cebulką, no i potem, zależnie z czym to robimy, my sobie elegantnie, prawda, podsmażymy kiełbaskę i to wszystko będzie cudowne. Do dzieła. Patty, ty będziesz obierać kartofle. Jak ktoś na przykład nie chce tego kwaszonego, kiszonego smaku mieć prawie wcale albo wcale, to można ją sobie w ogóle do garka przelać wodą kilka razy. My tego aż tak super nie potrzebujemy. Moi drodzy, kapustę do gara. Do aromatu 2 listki laurowe. Podlewamy to troszkę wodą, żeby się nam nie spaliło. Trzeba kontrolować, co się z tym dzieje. Jak zacznie wreć, zawieramy. Patrycja tutaj używa takiego super zaawansowanego narzędzia do obierania kartofli. Nie wiem, czy żeście kiedykolwiek takie widzieli na oczy, Patty, jak się bawisz przy tym? Wyśmienicie. Wyśmienicie? Tak. Świetnie. Patelnia przygotowana, tutaj mamy przygotowany gar z osoloną wodą na kartofle. Kapustka tutaj sobie, prawda, pracuje. Och, wspaniale. Ja, nie mogąc patrzeć na te cuda techniki, wkraczam do akcji metodami bardziej staromodnymi. Zobaczymy, kto pierwszy obierze. Patty, czas start. Akcja. Ja mam większego ziemniaka. Pszt. Pszt. Kartofle już są pięknie nagie. Patrycja teraz zajmuje się cebulą. Patty, będziesz płakać? Tak. W sumie nie wiem, czemu żeśmy nie wrzucili tych kartofli od razu i teraz będę je musiał z narażeniem życia wrzucać do wrzątku. I zawieramy. Patty pięknie, aż dupa mięknie. Miało być 15 minut, ale uparcie walczyła, jest 23 minuty. Ale zmiękła. Cała woda praktycznie do zera nam się tutaj straciła.
to, moi drodzy, wyłączamy, a kartofle tutaj mają jeszcze 10 minut. Z boczek stwierdziliśmy, że jest trochę za duży, także Patty go jeszcze trochę pokroi drobniej. Do kartofli zostało nam jakieś 5-7 minut, także możemy już rozgrzewać patelnię i pomału to wrzucać. Na patelnię trochę oleju. Pierw wrzucamy boczek, żeby się wysmażył. Potem do tego dodajemy cebulkę. Yummy. Boczek aż cały chodzi. A tutaj przypadkowe ujęcie z kotem dla podbicia jakości filmu. Teraz to już musicie dać łapkę w górę. To się wierci. No. Ten to żar chyba, boczku. Nie? I teraz proszę, moja asystentko, uczynić ujęcie, na którym do smażącego się boczku dodaję sążnie pokrojoną, prawda, cebulę. Wszystko to następnie mieszam odważnie. Odważne, zdecydowane, zamaszyste gesty. I teraz ta cebulka w towarzystwie tego boczku się delikatnie zarumieni. Ach! Teraz bardzo arcyniebezpieczna operacja odlewania kartofli, tylko dla prawdziwych... O kurwa, sauna! Kartofle elegancko ugotowane, nawet trochę rozgotowane, ale jako że będziemy je ugniatać, to idealnie. Tutaj pięknie cebulka z boczkiem nam się zeszkliła. Moi drodzy, kapusta. Te kartofle pierw możemy sobie ugnieść albo ugniatać już w tym, jako że my nie mamy za bardzo wolnego, że tak powiem, garka. Będę je po prostu tutaj, o, pierw wrzucę 3, odłożę i teraz je ugniatamy lub jak to się po śląsku mówi, sztamfujemy. O. Przeszliśmy do jednak zdecydowanie większego gara. One są tak rozgotowane, że nawet tutaj nie potrzeba żadnego masła dodawać. Cebulka, tłuszcz i boczek. I teraz wszystko to zmieszać. Został ważny element, czyli skosztunek. Elegancja. Na patelni kiełbasa śląska, po wuściku, porcja taka malutka, dziecięca. A ty to twoje, to mów ile? No tyle. Jeszcze jedna, Nie. mała, o. Teraz dla mnie mała, skromna porcyjka. Pokaż, dla ile mamy. tego zostało. Kurde, Dla całej rodziny. może jak chcecie, to wpadajcie. Bardzo proste i względnie tanie danie, które myślę każdy z was może wykonać. No serdecznie polecam sobie spróbować. O, i pod to, nie promując żadnych marek tego typu, ja nawet nie siadam, bo szkoda czasu. Prosty test konsumpcyjny. Kiełbasa, wóżd śląski. Very good. Czapka pusta, albo czamper, albo ciapera, albo punchkraut. Połączenie wspaniałe. A szczególnie polecam wam to przy daniach, w których macie jakieś sosy, jakieś żeberka właśnie, czy coś pieczeniowego, albo z chrupniokiem. Patty, musisz przyznać, że dobre. Dobre. Dobre i bardzo proste. Także takie danie kuchni śląskiej z naszej strony. Dziękuję wam pięknie za uwagę. Jak wam się podobało, to zapraszam ocenić pozytywnie, jak nie to negatywnie. Zróbcie sobie smacznego i na pewno wnet widzimy się w innych kulinarnych, bo jeszcze mamy parę pomysłów. Pyrsk i do zaś.